Команда города Ижевск играет в полном составе. За подножку в угол штраф наказан Артём Дросеков, номер 33. Шайбу забросил Константин Сергеев, номер 40. Шаг забросал Тимофей Попов, номер 55. За подножку вал штраф наказан Артур Дровосеков, номер 33. Шайбу забросил Артём Зайцев, номер 35. Команда «Урал» в полном составе. За поддержку монстров наказан номер 67. Команда город Ижевск играет в полном составе. За выбрасывание из-за пределов хоккейной площадки монстров наказан Никита Никитин, номер 67. Шайбу забросил Константин Сергеев, номер 40-й. За бросок вышки, совершённый Никитой Кузнецовым, номер 54, в ворота команды города Ижевска назначен штрафной бросок.